podemos ver a este Homo sapiens queriendo tratar de alimentarse. En varias oportunidades hemos visto cómo ha fracasado, pero él, con su espíritu, desea de cualquier forma poder cazar su alimento. Esperemos que pronto pueda cazar. Hemos visto cómo este Homo sapiens ha sacado su alimento. Hemos visto cómo puede sobrevivir. Hemos visto su primer alimento.